มีมีของว่างด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับเราใช้ populist policy นะครับก็มาฟังแล้วแจกของด้วยนะครับจะได้ไม่ท้องว่างนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานเสวนาในวันนี้นะครับงานเสวนาวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานเสวนาทางวิชาการซึ่งคณะรัฐศาสตร์ทำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับสำหรับเทอมนี้ก็จะมีอีกหลายงานนะครับที่น่าสนใจงานนี้ก็เป็นงานแรกๆนะครับของช่วงต้นเทอมก็แล้วเราก็นะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์นะครับอลัน ฮิกเกนซึ่งมาเป็น visiting fellow ที่คณะรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็อาจารย์กำลังจะsince July นะครับแล้วก็นะครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่อาจารย์จะอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องไปทำงานต่อที่อื่นนะครับก็เป็นโชคดีของคณะนะครับที่ได้อาจารย์Professor ลัน ฮิกเกนมาเป็น visiting fellow ที่นี่เพราะว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับการเมืองไทยแล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบพรรคการเมืองและระบบการเลือกตั้งระดับโลกนะครับinternational นะครับinternationally well known นะครับ scholar on this issue ก็วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาพูดกับเราหัวข้อเนี่ยนะครับเราตั้งไว้กว้างมากก็เดี๋ยวคงจะมาฟังนะครับว่าอาจารย์จะพูดถึงนะครับศิลปะและการเมืองของระบบเลือกตั้งเนี่ยยังไงบ้างนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มผมขอถามก่อนนะครับว่าเราจะคอนดักยังไงดีคือมีใครต้องการให้ผม translate ไหมครับเป็นระยะมีใคร need translation ไหมครับไม่มีนะครับโอเคถ้างั้นก็ดีนะครับในวันนี้แต่ว่าเราอาจจะคืออาจารย์ก็เตรียมเนื้อหามาอย่างหนักแน่นนะครับประมาณ30 สไลด์นะครับสิ่งที่ผมอาจจะทำก็คือว่านะครับสมมุติว่าถ้ามันมีประเด็นสำคัญผมอาจจะสรุปแล้วก็อาจจะมีคำถามหรือสนทนากับอาจารย์นะครับอยู่เป็นระยะเป็นช่วงๆนะครับแต่คงจะไม่ถ้างั้นก็คือจะไม่มีการแปลสไลด์ by สไลด์นะครับก็จะให้อาจารย์นะครับ go ahead นะครับ with the presentation but I cannot tell you we should not okay นะครับก็เดี๋ยวลองมาฟังกันนะครับเมื่อกี้ที่คุยกับอาจารย์คร่าวๆก็คืออาจารย์จะพูดเริ่มต้นตั้งแต่เฟรมเวิร์กกว้างๆว่าสิ่งที่เรียกว่าการออกแบบเชิงสถาบันมันคืออะไรในทางรัฐศาสตร์ institutional design แล้วมันสำคัญยังไงนะครับหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะพูดถึงระบบเลือกตั้งต่างๆซึ่งเป็นระบบหลักๆนะครับเอามาเปรียบเทียบให้ฟังแล้วก็ในระบบหลักๆนี้แน่นอนเป็นระบบที่คนไทยเริ่มได้ยินคุ้นเคยมากขึ้นในช่วงหลังเพราะว่าคณะกรรมการปฏิรูปหรือคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเอามาเสนอนะครับและโยนให้กับสังคมไทยเช่นระบบเลือกตั้งแบบเยอรมันระบบแบบ Party List System แต่เป็น Open List นะครับอย่างเงี้ยก็เริ่มมีการเอามาถกเถียงในที่สาธารณะมากขึ้นอาจารย์อลัน ฮิกเกนเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรงนะครับเขียนบทความนั้นหนังสือจำนวนมากก็จะมาพูดเปรียบเทียบให้ฟังถึงข้อดีข้อเสียของแต่ละระบบอย่างนะครับอย่างเป็นระบบแล้วก็ท้ายสุดอาจจะ have some comments about Thai politics maybe โอเคนะครับก็ถ้างั้นจะยกอาจารย์อลัน ฮิกเกนนะครับก็แนะนำสั้นๆนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ University of Michigan นะครับสอนอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ก็มีชื่อเสียงนะครับทางด้านรัฐศาสตร์นักศึกษาหลายคนอาจจะสนใจอยากจะคุยกับอาจารย์ต่อนะครับหลังจากฟังสัมมนาเสร็จแต่ว่าอาจารย์ฝากใครเข้าเรียนไม่ได้นะครับก็แต่ว่ามาคุยขอความรู้ได้นะครับแต่อย่าแบบระบบไทยๆนะครับอาจารย์ขอฝากหนูเข้าเรียนหน่อยนะครับไม่มีนะครับโอเค
ถ้างั้นขอยกเวทีให้กับอาจารย์ครับเป็นคงใช้เวลาประมาณ 40-45 นาทีในส่วนบรรยายเพราะว่าเราอยากเปิดให้มีการแลกเปลี่ยนสักถามเชื่อว่าทุกท่านมีคำถามนะครับโอเคขอบคุณมากครับแต่เราพูดไทยได้แต่ไม่เก่งเลยไม่มั่นใจพูดไทยภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษให้เขาดูแลให้ผมครับ so I have I came to Thailand as Ajahn mentioned in July and when I planned this a year and a half ago I came in July with หวังว่าจะมีการเลือกตั้งso it was I was not able to do what I planned to do when I came, but it's nonetheless been a very interesting time to be in Thailand, as everybody knows. And as Ajahn Jack mentioned, a lot of my work has to do with political institutions, so parties and elections in Southeast Asia and especially Thailand. And because of that, while I've been here, I get this question a lot. And a couple of you have heard me talk about this first part before, so there'll be a little of repeat, and then I will have new stuff. But I get this question a lot. What is the best whatever for Thailand, right? What should we use, right? What's the best electoral system? What's the best system of government? What's the best form of democracy? What kind of pakadung should we have? And I never answer that question. I never say. My usual response is, well, it's up to Thais to decide. There are lots of good, interesting systems. That's a decision for Thais. I'm going to answer the question today, though. And my answer is, it depends. What kind of system you use, what kind of system is the best one, depends on what your goals are, what you're trying to accomplish, what you want to do. What's the problem that you are trying to fix? And that actually requires us, so I want you to imagine today that you were the ones that were selected to be on the CDC, right, on the drafting commission. What kinds of questions should we be asking ourselves, right? What kinds of things should we be considering as we're weighing different kinds of systems? And so saying that we need to change, right? We need to fix the system. We need political reform. That actually isn't very helpful. It's equivalent to me going to my doctor. Wow, this is crazy. Going to my doctor and saying, I want, make me better. I have a problem, right? Now my doctor can't help me if I say that, right? He has to ask me other questions. He has to diagnose the problem. He has to say, Vimanhara, right? What is the symptom? So I'm feeling very tired, doctor. Oh, okay, then he can start asking me questions. And then he can pinpoint the cause of the problem, right? Maybe I'm not getting enough sleep, or maybe I have a bad pillow, or maybe I have low iron or something, right? There's something that's making me sleepy, and then he can begin to try and fix that problem. And reformers have to do the same thing. Reformers have to ask themselves 3 critical questions. And sometimes these are questions, so sometimes reformers, not just in Thailand, everywhere, want to skip from, I think there needs to be changes, to the solution without asking the first question, right? So the first question is, what is specifically the problem that you're trying to fix? Right? What is it you want to change? Second, what is it that you think is the cause of that problem, or the source of that problem? And third, how would whatever you're proposing, how would the proposed reform, how would that fix or remedy the problem? And all 3 of these questions sometimes we forget to ask, right? Sometimes people are proposing ideas or proposing new changes, proposing reforms, and we have no idea what it actually is that reform is trying to fix. So again, it's like going to the doctor and your doctor saying, here, take this medicine, right? And you don't have any idea what that medicine is actually supposed to be helping you with. So we need to ask, so as citizens, as students, as Ajahns,
one great question to ask is exactly that question. What problem are we trying to fix, right? Be specific. What is it? What's your diagnosis of the problem? What is your, what do you think caused that problem? And how would your proposed solution fix that problem? Now, that doesn't mean that there's one right answer, right? People are going to disagree about the diagnosis, and I'll show in just a minute. There are disagreements about what some of the problems and challenges for Thailand is, or are. But getting the right answers to the right set of reforms depends on how we answer these questions. I think it's fine. Okay. Okay. Now I'm going to push this, and it's going to skip like 5 slides. Okay, there we go. Thank goodness. This thing is crazy. Okay, we'll just do that. One thing to keep in mind when you're thinking, this is why my answer when the people ask what kinds of institutions are the best institutions for Thailand, the reason it depends is because institutions embody trade-offs, right? Institutions mean you have to decide what you want more of and what you want less of. You can't have right? You have to choose, right, between. And so you have to choose what values, what goals you're going to prioritize over others. And capable reformers recognize those trade-offs, right? And they try and strike a balance that's consistent with their goals and priorities. And at different times, in different places, in different countries, people are going to come to different conclusions about those trade-offs. Let me just mention 2 of the most common trade-offs when we think about Ganliam, right? When we think about Ganliam. What are the two of the most common trade-offs that we have to deal with as designers? So the first trade-off is what we might call this difference between majoritarian and proportional visions of democracy. Sometimes we also call majoritarian centripetal democracy. But the idea is, in these visions, you place a lot of weight, a lot of value on governments that are very decisive. They can make decisions. That's in China. They can make decisions quickly. They're very effective. They can pass policies very quickly. Also, voters know very clearly who they're voting for to become the government, right? There are usually only 2 parties, and you either pick this party, you pick that party. You know, if this party wins, that person becomes prime minister. If this party wins, that party becomes prime minister. Very clear. You can identify. Here are the prime ministers. And it's very accountable, right? There's one or a couple of parties in government, and if they do a bad job, I can punish them. If they do a good job, I can reward. It's very clear who's to blame or who's to credit, right? That's the kinds of, so this majoritarian systems value those things. That's the goal. And so in those kinds of systems, you tend to have preferences for very few parties. You want a few large parties, usually, ideally 2 parties or 2 sort of groups of parties that compete against each other. One of which is likely to be a majority, right? Get full control of the government. And you want, in these kinds of systems, typically forms of executive government that give the chief executive, the prime minister, or the president, you want to give them lots of power, right? Fewer checks, fewer long-lived, stable governments. Okay. So on the other end of the extreme, we have the proportional vision. Sometimes also called power sharing, or consensus visions, and it values giving representation, right? You want to give as many people as you can seats at the table. Lots of people around the table making decisions, lots of participation. So you want to share power rather than have one person hold the power. You want policy to be very stable and very credible instead of having it pass very fast, right? So it's going to take a long time to pass things, to make decisions, but once you make a decision, it's hard to change, right? Because everybody has to agree to change. And you also want this very close connection between voter preferences and the policies that are adopted. So you want the legislature, you want the cabinet, and you ultimately want policy itself to be a mirror, to reflect society, right? To look very much like all of society. You want everybody around the table. And in this kind of system, typically you have a preference for lots of parties. You want
large multi-party coalition governments that have to share power, lots of checks on executive authority, so executives, prime ministers, or presidents can't act without getting other actors to agree. And again, neither one of these are right or wrong, right? This is a trade-off, it's a continuum. Moving in a proportional direction, you sacrifice some decisiveness. You sacrifice some clarity and responsibility. So when we're down here, when we have lots of parties in government, it can be very hard to decide who, right? You don't know which party to blame, which party to credit. It's hard for you when you vote in the elections to know who's going to become prime minister, right? And who's going to be in the government, because it's going to be 4 or 5 parties or 3 or 4 parties, and you don't know which parties are likely to come together. But you know that there's going to be lots of actors around the table, lots of voices will be represented. If you move on this end, you're going to sacrifice some of that representation. You're not going to have a diverse group. You're going to have a majority able to act often very quickly, and sometimes act in ways the minority does not like. But you're going to have governments that can pass needed policies in this timely manner. So there again, there are trade-offs here. Either extreme, though, can be problematic if we're too extreme on either side. ผมสรุปสั้นๆนะครับจริงๆประเด็นก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับอาจารย์เริ่มจากการที่บอกว่าอาจารย์มักจะได้รับคำถามนะจากคนทั่วไปรวมถึงสื่อมวลชนนักวิชาการด้วยกันว่าอะไรคือระบบที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยระบบเลือกตั้งระบบพรรคการเมืองหรือกระทั่งรูปแบบของประชาธิปไตยนะครับผมว่าจริงๆนักวิชาการไทยก็ได้รับคำถามนี้เช่นกันจากสื่อมวลชนอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วผมว่าอาจารย์ตอบได้ดีก็คือว่ามันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า the best system นะครับแล้วก็จริงๆถ้าใครยิ่งศึกษาระบบเลือกตั้งเดี๋ยวอาจารย์คงไปลงไปในเรื่องระบบเลือกตั้งก็คือคนที่ศึกษาเรื่องนี้คงทราบว่านักวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้ก็สรุปแล้วว่า there is no perfect system ไม่มีระบบที่ดีที่สุดนะครับในความหมายที่ว่ามีระบบนี้เราไปใช้ได้ทั้งโลกเลยทุกประเทศเอาไปใช้ได้เหมือนกันหมดอาดอปไปใช้แล้วมันจะเวิร์กนะครับมันไม่เคยทำงานแบบนั้นนะครับอาจารย์บอกว่าคือเราต้องถามก่อนว่าปัญหาสังคมอยู่ที่ไหนปัญหาระบบการเมืองที่ไหนเราจะแก้อะไร เราต้องวินิจฉัยโลกก่อนนะครับแล้วเราถึงวิ่งไปหาวิธีการแก้ปัญหานะครับหรือโซลูชันแต่ว่าสังคมไทยก็มักจะถามผิดทางใช่ไหมเราไปถามก่อนเลยว่านะครับปัญหาอยู่ที่ไหนถึงทุกวันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเราสรุปได้หรือยังว่าปัญหาระบบการเมืองไทยคืออะไรแหล่งที่มาคืออะไรเราวินิจฉัยได้ครบถ้วนหรือยังนะครับแต่ว่าในส่วนที่ทีนี้อาจารย์ก็เริ่มเข้าสู่รายละเอียดนะครับว่ามันเนื่องจากไม่มีระบบไหนที่ดีที่สุดแต่ละระบบมันก็มีข้อดีข้อเสียที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า trade off นะครับก็คือมีดีมีเสียอาจารย์กำลังพูดถึง2รูปแบบหลักนะครับ form of democracy นะครับก็คือ Majoritarian นะครับอันหนึ่งแบบเสียงข้างมากคือแบบภาษาไทยอีกอันนึงก็คือแบบที่เรียกว่า proportional หรือแบบสัดส่วนซึ่งอันนี้ก็เป็นชื่อที่ใช้เรียกการแบ่งประเภทระบบเลือกตั้งเช่นกันนะครับก็คือแบบที่เน้นเสียงข้างมากกับแบบสัดส่วนนะครับทีนี้อาจารย์ก็อธิบายให้เห็นว่าแต่ละระบบเนี่ยจุดแข็งมันคืออะไรเช่น Majoritarian ก็คือความรวดเร็วเฉียบขาดฉับไวนะครับความชัดเจนนะครับประชาชนก็รู้ว่าเลือกใครไปจะได้นโยบายแบบไหนแล้วเมื่อเขาทำผิดก็มีความพร้อมรับผิดชอบชัดเจนด้วย accountability ก็เป็นพรรคเดียวบริหารนะครับก็ถ้าทำไม่ดีก็พรรคนี้แน่นอนถูกเบรนถูกตำหนินะครับแต่ในขณะเดียวกันก็จะถูกวิจารณ์จากพวกที่เน้น proportional หรือประชาธิปไตยแบบสัดส่วนในแง่ที่ว่ามันอาจจะไม่มีพื้นที่ให้คนทุกกลุ่มเพียงพอนะครับพวก proportional ก็จะเน้นในเรื่องที่ว่าให้ทุกกลุ่มมีเสียงนะครับร่วมในการตัดสินใจนะครับฉะนั้นถ้าแบบแรกส่วนใหญ่ระบบพรรคการเมืองก็จะเป็นระบบ2พรรคหรือนะครับเป็นพรรคเดียวเด็ดขาดระบบแบบ proportional ก็มักจะนะครับเน้นให้มีพรรคร่วมรัฐบาลขนาดใหญ่นะครับประกอบด้วยหลายๆพรรคให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับเป็นระบบที่บางทีเรียกว่า power sharing หรือแชร์อำนาจนะครับแต่ว่าทั้ง2อันมันก็มีดีมีเสียนะครับเช่นรัฐบาลผสมแบบ proportional บางทีก็ทำงานเชื่องช้าไม่มีกระภาพในการตัดสินใจนโยบายก็ต้องไปต่อรองกันนะครับนโยบายสุดท้ายที่ได้มาก็อาจจะไม่ใช่นโยบายที่ดีที่สุดด้วยซ้ำที่สัญญาไว้กับประชาชน
question you put the stability in proportional Stability of policy. So governments tend to be more stable here. Policy is more stable here because once you make it policy, hard to change because everybody has to agree. So policy is stable here, but governments tend to be short-lived. At the extreme, and policy stable, government's unstable. Government stable, policy can change very quickly. I see ครับก็อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าบางทีเราพูดถึง stability แต่ว่าเรามักจะคิดว่าเสถียรภาพมีเฉพาะระบบไอ้ Majoritarian หรือระบบเสียงข้างมากนะครับแต่อาจารย์แยกเองว่าไอ้ระบบแบบเสียงข้างมากรัฐบาลมีเสถียรภาพส่วนใหญ่จะอยู่ยาวอยู่ครบวาระนะครับก็นึกถึงระบบแบบอเมริกาอังกฤษแต่ว่านโยบายเนี่ยเปลี่ยนได้เพราะว่ารัฐบาลมีอำนาจตัดสินใจเต็มที่นะครับนโยบายก็อาจจะเปลี่ยนได้ฉับไวต่อสถานการณ์แต่ว่าส่วนแบบสัดส่วนเนี่ยรัฐบาลมักจะอายุสั้นนะครับก็นึกถึงรัฐบาลไทยก่อนรัฐธรรมนูญปี 40 นึกถึงอิตาลีนึกถึงอีกหลายประเทศ Thailand 1980s 1990s right governments lasted 18 months right yes แต่ว่าในแง่หนึ่งกับมีความต่อเนื่องในเชิงนโยบายเพราะว่ากว่านโยบายจะคลอดออกมาก็ต้องผ่านฉันทามติแล้วของพรรคร่วมต่างๆและกว่าจะเปลี่ยนก็ยากนะครับก็ไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่งจะมานะครับตัดสินใจเปลี่ยนได้เลยโอเค Okay, so the second trade-off, let's see if I can stop the, okay, so the second trade-off is, the second dimension is a trade-off between institutions that place a really high value on responding to local interests and those that emphasize responding to national interests. So the local vision privileges or prefers close ties between individual politicians and local voters, local constituents. So you want someone who voters know, right? They can go to if they have a right? They can go and they can ask for help. They can ask them to assist them. They can interact. They know that person. They know who their MP is. And you want those MPs to be very focused on responding to local needs, right? So if there's a bridge that needs to be built, and there needs to be more schools, or there's a problem in the community, that MP knows that community and will help, right? And so in those kinds of, on that dimension, you want weaker parties, usually, that are decentralized, where candidates are most worried about having close ties with voters, right? They don't care too much about parties, they really just care about their own constituents, their own district, their own constituency. The national vision privileges or likes close ties between politicians and parties, right? They want politicians to be in parties and thinking about parties and worried about the party's reputation, worried about the party label, and they want politicians and parties to be focused on national policies, responding to not just one particular constituency, but the whole nation, right? And thinking about the whole nation. And in those kinds, on that kind of system, you want strong parties that are very centralized, where the party leader has lots of power. You want elections where candidates are like the party label, and the party label is useful, and voters are thinking about parties, not just about candidates. And again, there's a trade-off here, right? If we have parties that are very, very national, sometimes we worry about the link between, that they may not listen to the voters, right? They may listen to party leaders. Maybe that gives too much power to party leaders. If we get, though, too local, then we worry about politicians just being worried about their own constituencies, and might be kind of get to by town, right? Nobody's thinking about the policies for the nation, and those get undersupplied. And so again, either extreme can be a problem, but neither is sort of right or wrong. It depends again on what you value, what your preference is. just briefly อีก trade off อีกอันหนึ่งหรือข้อที่มีทั้งดีทั้งเสียคือ national กับ local นะครับเราต้องการพูดง่ายมีพรรคการเมืองหรือนักการเมืองในอุดมคติก็2แบบนะมีทั้งคนที่อยากได้นักการเมืองที่ทำงานติดดินอยู่กับชาวบ้านอยู่กับเขตเลือกตั้งนะครับสามารถสะท้อนปัญหาหรือแก้ปัญหาของชาวบ้านได้ทันทีพรรคการเมืองหรือนักการเมืองประเภทนี้ก็นะครับจะ
มองปัญหาที่โลคอลมากกว่า national นะครับติดดินแต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นพรรคการเมืองที่อยากให้นักการเมืองเนี่ยนะครับมองปัญหาเชิงกว้างเชิงนโยบายมองปัญหาระดับชาตินะครับซึ่งแน่นอนก็จะไม่มีเวลาไปดูแลพื้นที่ดูแลฐานเสียงแก้ปัญหานะครับสร้างถนนสร้างสะพานนะครับทำอะไรต่างๆในเขตเลือกตั้งมาก แต่ก็จะมีเวลาที่จะมาทำงานให้กับพรรคในส่วนกลางแล้วก็ดูนโยบายระดับชาติซึ่งมันก็อาจารย์ย้ำอีกครั้งว่าไอ้ลูกศรทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ว่ามีอันไหนดีและอีกอันหนึ่งเลวนะครับมันอยู่ที่ว่าเราอยากจะเน้นอะไรนะครับเราจะสร้างระบบการเมืองหรือระบบพรรคการเมืองไปแก้ปัญหาอะไร Okay, so just as a sort of comparison, where would we stick Thailand, right? Where in this sort of the space would we put Thailand? So let's start with the easy system because it's not the current system, right? Let's start with pre-1997 Thailand, before the Constitution of 1997. Where was Thailand in the 1980s and 1990s? So if you remember, in pre-1997 there were lots of parties, right? In fact, lots of Thai politicians thought there were too many parties. So about 15 parties would run in every election. 12 of those would usually win seats. Governments would have 4 to 6 parties in them, and those governments were notoriously short-lived, right? They lasted about 18 months on average during that period. So on this dimension, Thailand was pretty far over to the right. So lots of parties, lots of seats around the table, not a lot of decisiveness. Very difficult to know who was going to be in the government, right? Which part was it going? Was it going to be Chat Thai or Khong Mong Mai or Prachatipat? You just never knew who was going to win the election. So that places Thailand actually pretty far over in comparative terms. Thailand had more parties than most countries in the 1980s, and especially 1990s. And what about the second dimension? Well, elections in that pre-97 era were highly personalized, highly localized, right? Candidates were much more important than party labels, right? Candidates might get to pot lit, right? They just don't think about the parties. Voters didn't think about the parties. Nobody cared about parties, right? Parties were just groups that came together for elections, but right? There was nothing there. And the politicians and the parties themselves were focused on providing very narrow goods and services and vote buying and everything to their very narrow constituencies, and there was very little attention to policy, right? Most parties, and actually no parties during this period, had policy committees. There was national policy was undersupplied, and lots of interest in getting us the government resources you could to send to your local constituencies, right? So again, on this dimension, Thailand was very low. So if we were going to put it, we're going to fix it here. Let's see, we're going to fix it here. Sorry, this is okay. So Thailand in this early period was in sometimes we call pathology territory, right? Extremes on both dimensions. Right? And that was the diagnosis, right? When the drafters, John Bowensak and others, sat down in 1996 to start drafting a new constitution, they, right? This is a problem, and that's just the diagnosis. There were too many parties, and the parties were very weak and didn't care about policy. Right? That was their diagnosis, and so they designed a constitution hoping to move Thailand over to here, right? Trying to get it in the center. And that's why, as we'll talk about in a minute, they picked a mixed member system, partly right. They picked a mixed member system to reduce the number of parties, to get parties that were stronger, and to get voters to think about parties, to get voters and parties to think about policies, right? That was the goal. And arguably they overshot, right? The reforms were too successful. If I was going to place Thailand since 2001 on this dimension, I put Thailand right here, personally. So you have fewer parties, close to a two-party system. You have, since 2001, 3 of the 5 elected governments were headed by majority parties. That was probably more than they intended, but that's what happened. And you have
stronger parties with more emphasis on national policies and priorities, but local ties still are very important, right? And those ties between candidates. So kind of in this middle territories tending towards the majoritarian idea. That's where I would place Thailand, but others would disagree, right? There are clearly those in the CDC and other places who think Thailand's here, right? They think parties are way too strong, you know, parliamentary dictatorship and leaders who are too strong, and that majority parties are way too strong, right? There are clearly those who diagnose parties as there. There's a difference of opinion on there, and that's okay. We can discuss about the implications of that. But where you sort of locate yourself on this dimension, then then you have to decide, where do I want to be, right? There are many countries who are very happy to be over here, right? Again, you can think Britain is the sort of is the clearest example, right? They like governments that have one clear majority party. That party has lots of power, and politicians care much more about national policies than they do about their local constituencies. Other systems like things over in this dimension. Brazil, Italy sort of tend to hang out over in this quadrant. The U.S. incidentally tends to be sort of over towards the majoritarian side, but you know, sort of down in this quadrant by most scholars. So put that over there. Okay, so the question to ask yourself, and I don't have the answer, is where do you want to be, right? What do you value? What do you think is important? And that brings us to sort of what we can sort of infer what some of the values perhaps are of those who are drafting this Constitution by what they're proposing. And so I want to talk in the rest of the time about what's being proposed, what some of the reforms are being proposed, and then what we might expect the effects of those reforms to be. Say anything? ครับสั้นๆนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์กลับไปที่สไลด์ previous slide Sure, I can try. ก็อย่างนั้น we have very sensitive keyboard อาจารย์พยายามอธิบายว่าแล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนนะครับยกเป็นตัวอย่างก่อนรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะครับมีพรรคจำนวนมากกระจัดกระจายไม่มีพรรคไหนได้เสียงข้างมากเด็ดขาดนะครับแล้วพรรคก็อ่อนแอด้วยนะครับมีบทความของดันแคนกับสวินมาสิกวิลเลียมคาราแฮนเขาบอกว่าในเมืองไทยก่อนปี 40 เนี่ยพรรคเป็นของเล่นมุ้งเป็นของจริงคือมุ้งสำคัญกว่าพรรคนะครับมุ้งย้ายออกพรรคก็ล่มสลายแล้วก็ทุกคนสนใจแต่ดูแลฐานเสียงเขตเลือกตั้งของตัวเองใช่ไหมครับอันนี้ก็ปัญหาเรื่องระบบอุปถัมภ์เรื่องระบบอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นผู้ร่างรัฐธรรมนูญเองเนี่ยจริงๆต้องการให้ประเทศไทยหลุดออกจากตรงนี้นะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยจริงๆในแง่หนึ่งในฐานะ institutional design ก็อาจจะถือว่าประสบความสำเร็จด้วยระดับหนึ่งนะครับโดยที่ก็ต้องการให้มาอยู่กลางๆอาจารย์คิดว่าตอนนั้นปี 40 ใช่ไหมครับแต่ผลที่ได้ก็คือว่าอาจารย์คิดว่ามาอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือว่าระบบการเมืองไทยหลังปี 40 เนี่ยพรรคเข้มแข็งขึ้นนะครับมีลักษณะเป็น Majoritarian มากขึ้นสนใจปัญหาระดับชาติมากขึ้นเช่นมีระบบ Party List นะครับมีการออกแบบนโยบายระดับชาตินะครับแต่ว่าฐานเสียงก็ยังสำคัญอยู่ฉะนั้นไม่ถึงกับขึ้นแรงโคนนี้ก็ยังต้องดูแล local อยู่นะครับแต่อาจารย์บอกว่าคนที่อยู่ในกรรมการปฏิรูปบางท่านเนี่ยคิดว่าประเทศไทยอยู่ตรงนี้คือวินิจฉัยโลกไม่ตรงกับอาจารย์ซะทีเดียวอาจารย์คิดว่าของเราเนี่ยหลังปี 40 เรามาอยู่ประมาณนี้นะครับแต่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือนักปฏิรูปหลายท่านคิดว่าเรามีปัญหาเผด็จการรัฐสภา Majoritarian มากเกินไปเสียงข้างมากเกินไปเด็ดขาดเกินไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นการวินิจฉัยที่ต่างกันแล้วนะครับก็ลองทุกท่านลองถามตัวเองว่าตรงปัญหาประเทศไทยคืออะไรและตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน Okay, so let's talk about those proposed reforms. Okay, so the system that's being proposed right now is by the CDC, and again, this could all change, right? The CDC still hasn't decided completely, and then the NRC has to weigh in, and the NCPO has to weigh in, so this could all be for naught, but they're proposing, we've seen this a lot, right? Mixed member system is proportional. Mixed MMP we call it, mixed member proportional system that's modeled after the German system, right? And a couple of things to note here.
I'll talk more about what this is. They're also proposing reducing the number of seats in Parliament quite substantially. So a smaller Parliament to 450 seats. And the number of seats devoted to the party list is increasing. So more seats for the party list, about at least the versions I've seen, 200 seats for the party list, 250 seats for the constituency head. And then they're going to move, at least the proposal right now is to do something similar to 2007, so use regional lists instead of a single national list. And I'll talk about this using for the list elections using open PR rather than closed PR. Okay, so yeah, I'm going to talk about each of these. Yeah. ก็ presentation หลังจากนี้อาจารย์จะเปรียบเทียบ 3 ระบบนะครับที่เคยใช้ในประเทศไทยนะครับก็คือรัฐธรรมนูญปี 50 นะครับที่เราเรียกว่า MMM นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายแล้วก็ปี 2011 ตอนช่วงก็คือช่วงที่รัฐบาลผสมระหว่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยนะครับตอนนั้นเนี่ยได้มีการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้เหมือนกับตอนรัฐธรรมนูญปี 50 ซะทีเดียวนะครับจริงเราเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็สุดท้ายอาจารย์จะพูดถึงระบบที่ตอนนี้มีการเสนอขึ้นมาโดยคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์จะชี้เห็นว่าแต่ละระบบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับซึ่งจริงๆระบบที่เสนอใหม่ก็จะเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับเช่นเราจะมีสภาที่เล็กลงนะครับจาก 480 หรือ 500 เนี่ยจะมาเหลือแค่ 450 จำนวนรวมทั้งหมดนะครับแล้วตามข้อเสนอเนี่ยจะมีการเพิ่มให้ที่นั่งให้กับปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเยอะมากขึ้นมากนะครับก็คือจากเดิมเราเคยมีแค่ตอนรัฐธรรมนูญปี 40 คือ 100 ที่นั่งรัฐธรรมนูญ 50 มันลดเหลือ 80 นะครับแล้วก็ตอนรัฐบาลก็ใช้ปัดแก้เนี่ยนะครับเพิ่มมาเป็น 125 ตอนนี้เนี่ยจะเพิ่มไปเป็น 200 นะครับไอเดียคือเพิ่ม proportional นะครับสสเขตเนี่ยจาก 375 จะเหลือแค่ 250 นะครับก็ลองมาฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้อเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ Party List เนี่ยจากเคยที่ใช้ระบบที่เราเรียกว่า Close นะครับมีการเสนอให้ใช้ Open เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายว่าคือ Okay, so let me compare really briefly what the difference between, because we're hearing the press is talking about this a lot, right? What's the difference between mixed member majoritarian, Thailand's past system, and mixed member proportional system? Let me give you just an example to help us think about this. The idea in mixed member proportional system is as like in the past, when you go to the ballot box, when you go to vote, you get 2 votes, right? You vote one for a constituency candidate, whoever you like to be your constituency MP, and then you vote for a second vote for the party list, right? And in mixed member majoritarian systems, you then take those 2 votes, you add them up and you add them together, right? So the party might win 50 seats in the constituency elections, and then it wins 50% of the vote for the party list election. You just take those 2 totals, you add them together, and that's the total number of seats. In mixed member proportional systems, the goal is to use the votes in the party list to make the overall number of seats as proportional as possible. Let me give you an example of what I mean. Okay, so let's suppose... Okay, so let's suppose we have a parliament with 200 seats, just over my now, right? We've got 200 seats, and we're going to have 100 of those as constituency seats. We're going to have 100 of those as party list seats. And we got 2 parties, Party A, Party B, and in the constituency seats, Party A gets 60 of those, Party B gets 40 of those. And the party list, they split. Okay, they get 50% of the seats. They both are 50% of the vote. They split those votes. Here's how MMP and MMM are different, right? In MMM, which Thailand has used up till now, you just add these together, right? I got 60 seats, I got 50% of the 100 seats, I got 50 seats, I add those together, I get 110. Party B got 40 and 50, you get 90, right? Under mixed member proportional system, you look at this, you say, okay, they got 50% of the votes, they should split the seats. They get the same number of seats. At the end of the day, you want them each to have equal number of seats. You want it as proportional as possible. So Party A gets 40 party list seats, and Party B gets 60 party list seats, so at the end of the day, they're equal.
right? Proportional. So again, that's the goal of MMP, to have the parliament here, the number of seats, reflect the percentage of vote you got on the party list. Okay. Yeah. Say anything about that or? ครับก็มีชื่อ2ระบบที่บางทีคนไทยจะงงนะครับMMM กับ MMP นะครับชื่อเหมือนขนมนะดูไม่ซีเรียสเลยนะครับแต่ว่าระบบที่ใช้ก่อนหน้านี้ในเมืองไทยเนี่ยคือระบบที่เรียกว่า MMM นะครับระบบที่คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญกำลังเสนอเนี่ยนะครับคือระบบที่เรียกว่า MMP เอาตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งข้อเหมือนคือทั้ง2อันเป็นระบบผสมทั้งคู่เป็น Mix System แล้วนะครับก็มีสสมาจากทั้งเขตแล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์นะครับแต่มันต่างกันตรงที่วิธีนับคะแนนแล้วคำนวณออกมาเป็นจำนวนที่นั่งนะครับระบบ MMM ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือว่านับคะแนนต่างกันแล้วเอาจำนวนที่นั่งมารวมกันนะครับผลคะแนนมันไม่ได้ผูกพันกันนะครับเช่นที่ว่าพรรคสมมุติมี200ที่นั่งนะครับพรรคนี้ได้คะแนนเสียงสสเขตได้จำนวนที่นั่งหมด60นะครับได้ปาร์ตี้ลิสต์นะครับเปอร์เซ็นต์ที่เป็น50นะครับก็เท่ากับว่าได้50ที่นั่งจำนวนสสอินดิเพนเดนต์นะครับถ้าระบบที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยนะครับพรรค A ก็จะได้110ที่นั่งก็คือเอาจำนวนตรงนี้กับตรงนี้มาบวกกันก็เหมือนระบบที่เราใช้ปัจจุบันพรรค B ก็จะได้90ที่นั่งนะครับแต่ระบบที่จะเสนอใหม่เนี่ยนะครับซึ่งบางครั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็บอกว่าอิงกับระบบเยอรมันนะครับก็คือคะแนน2อันเนี้ยมันเอามาผูกกันโดยให้น้ำหนักกับอันนี้เป็นหลักนะครับคืออิงกับอันนี้เป็นหลักฉะนั้นก็คือดูก่อนว่าปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคเนี่ยคนโหวตให้พรรคคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าอันเนี้ยมันสะท้อนสัดส่วนที่แท้จริงมากกว่าสสเขตฉะนั้นถ้าพรรค A ได้ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคิดเป็น 50% นะครับก็ควรจะได้สสเนี่ยคิดเป็น 50% ของจำนวนที่นั่งในสภาก็คือ100ใช่ไหมครับจาก200พรรค B ก็เช่นเดียวกันก็ควรจะได้ 50% นะครับก็จะได้100ที่นั่งคือพูดง่ายระบบ MMP เนี่ยอิงกับปาร์ตี้ลิสต์เป็นหลักอิงกับพรรคเอาพรรคเป็นตัวตั้งนะครับก็ฉะนั้นคะแนนจะต่างกันนะครับผลจำนวนสุดท้ายจำนวนที่นั่งที่ได้จะต่างกัน Okay, so there's a couple of things that still have not been resolved. Lots of things that still haven't been resolved with the party list elections. And I just want to highlight these. I won't spend a lot of time on them, but these are crucial questions that are going to determine how MMP is actually going to work in practice. So let me just note them. So first is, are we going to require a threshold? Right? By threshold we mean how many votes are we going to require parties to get a minimum number of votes in order to be eligible to get seats from the party list? And different countries use different decisions, right? So in some countries there's no threshold. Right? You don't have to have a minimum number of votes. In some countries they use 3%. In Bolivia they use 3%. Germany they use 5% of the votes, or you have to get 5 seats in the constituency elections. New Zealand use 5% or 1 seat. Right? That's a decision you have to make. The higher the threshold, the more difficult it is for small parties to win seats. The lower the threshold, the more likely you are going to have lots of small parties. So that's the decision. Second decision is what to do about overhang seats. And this is something you're going to start hearing a lot more about, because this is a big question for mixed members, MMP systems. Overhang seats is what happens when, go back to our example here. What if one of the parties gets too many constituency seats than they deserve in the party list seat? So let's say that Party A got 120 seats, constituency seats. We only have 100, sorry. But let's say that Party A gets 100 seats, so it gets 50%, but its party list share was only 40 seats, 40%. It has too many seats. It won too many seats in the constituency elections, and so it has more than its share. What do you do? And this happens quite frequently, especially with small parties.
They may win a few seats locally, but they don't do very well in the national party list election. And so we have these parties who have more seats than they should have. What do? There's three solutions. So one is you can let them keep those seats, and you take seats away from other parties. So you keep the number of total seats the same. You just say, okay, Party A gets more seats, Party B, so sorry, right? You don't get your seats. Another solution is everybody keeps their seats, and we just increase the size of Parliament a little bit. So if Party A has 5 too many seats, we just add 5 chairs to Parliament, right? Everybody's happy. Well, not everybody happy. And then the third solution, but the problem with those first two solutions is that hurts other parties, right? In the first solution, you take seats away from parties. In the second solution, the share of seats of the other parties goes down, right? They stay the same, Party A gets extra seats, right? And so parties don't like that. So the third solution, and I should say that Bolivia and Lesotho use the first solution, New Zealand uses the second solution, and old Germany used the second solution. The third solution, though, is to give everybody seats, right? We give everybody enough seats so we keep it exactly proportional. So Party A gets extra seats, but Party B gets extra seats too, so at the end of the day, we still have Calvin, right? Everything's the same, right? But the problem with that, the challenge with that, and that's what Germany uses now. The challenge with that is you can get very large parliaments, right? You have to keep adding seats, right? And you run out of room. So that is the challenge. So I think, my guess, I may be wrong, is that Thailand's probably going to use the second option, right? We just add a few seats, but we don't keep adding until everybody's equal. We let the parties who have extra seats keep those extra seats, and we stop. But I could be wrong. Okay, and we also don't know yet what the details are going to be about the regional party lists, right? Right now it looks like there's going to be 8 regions, so 50 seats each, but we don't know exactly what those regions are going to be, and there's a committee right now that's thinking about what those regions are going to be. If they use what they did in 2007, it would look like this, right? So the North and Northeast are split between 1, 2, 3, and 4 districts, or 4 regions. South has Region 8, Bangkok's Region 6, and then 7 and 5 are the rest of sort of central Thailand. But they could do something dramatically different. And watching how that's done is very interesting, right? Which provinces they put in which constituency or which region will be interesting to watch. But this still, as far as I know, hasn't been firmly decided yet. Okay, now all that said, what do we expect, right? What would happen if we used MMP in Thailand? Myself and Bangkok pundits in a series of posts, you can read the details of what I'm going to talk about at thaidatapoints.com if you want, or on the Bangkok pundits blog. But we went through and we said, okay, if Thailand had used MMP in 2007 and 2011, would anything have been different? What would have been different, right? We've had different outcomes. Now we have to be a little careful here, right? Because it's possible the voters, if it was MMP, may not have voted the same, right? They may have changed their votes. We can't obviously guess what that would have been. So all we can do is say, okay, if we use this different manner of counting the elections, and we have smaller parliaments, and we have regional party lists, what would it have looked like, right? So so it's a simulation, right? So here's the results. Oh, it stopped. Okay, well that's interesting. Okay, so here's what we would. So this is 2007. This is 2011. The red is Param Patajon and Pheu Thai, right? Blue is the Democrats. Green everybody else, right? So we're putting everybody else together. So a few things to notice. First of all, the winner of the election doesn't change. Param Patajon and Pheu Thai win under any scenario, right? And frankly, I've run it under lots of different other scenarios. Pheu Thai and Patajon always win. There is no democratic scenario that changes the outcome of the election and makes another winner, right? Too many people voted for Param Patajon and Pheu Thai in order to change anything, right? That would have happened regardless of what system was used, if voters had voted the same way. The second thing to note, I should say, this is what actually happened in those elections, right? And this is what would happen if you used MMP with no threshold, with 1% threshold, 5% threshold. Okay, those are the scenarios. The second thing to notice is that a lot of people say they like MMP because it's going to help small parties and medium-sized parties.
their goal, a lot of some of those that advocate MMP, the goal is to reduce the size of the two largest parties and make them medium size, right? We want to make the two largest parties not as powerful. We want to make other parties more powerful. So everybody should be around here, right? We like everything to sort of be in this middle category. That doesn't happen, right? Middle and small parties actually don't do really any better under MMP in these simulations. They get a few more seats. Okay. Okay. They get a few more seats in 2007 if we use no threshold, but actually get fewer seats if we use any thresholds. They get fewer seats under any scenario in 2011. So again, there's been several people who have both members of the CDC, so Haikun Nititawan just recently was talking about how this was a good idea because it's going to produce many medium-sized parties and instead of a handful of large, powerful parties. That's not the case, at least in these years. Maybe it's the case in the future, but it wouldn't have been the case in 2011 and 2007. And I should also note that the medium-sized parties themselves, so in 2007 we are talking about Chathai and Purpandit, right? And in 2011, Bubjaitai and Chathai Patana. Those parties actually lose seats. They do worse under MMP than they did under MMM. By contrast, a new type of party which focuses on a national campaign that focuses on the party list. Some of you will like this, some of you won't, but Chuit's Raketai, they actually do very well under MMP. So the parties, their seats go from 4 to 13. They get more seats. So the medium-sized parties that have a basis, the traditional parties that have sort of strong local bases, strong bases in provinces or regions, they end up not doing as well under MMP. The parties that have more of a regional or national reputation, they do better, right? So that's interesting. So if in the next election the two dominant parties end up losing ground, it won't be because necessarily of MMP, right? It will be because of other factors, and there's lots of other things going on that could affect the prospects of those two parties in the next election. But MMP by itself probably won't do that. Now that said, how you do MMP really matters. Let me give you an example. If you use MMP with national lists instead of regional lists, 8 regional lists, you could get a lot more parties. And let me just give you an example there. This will probably change on me in just a second by itself, but right now we'll keep it here. If we use national MMP, so we use just one national party list, no threshold, small parties don't get any more seats, but suddenly you have a fragmentation of the number of those parties. So you get lots of 1 and 2 and 3 seat parties. So this is 9 smaller parties here, 19 smaller parties with national party list and no thresholds. You get this explosion of 1 or 2 or 3 seats parties. Then as soon as you stick thresholds on, those small parties disappear and you get only a few small parties. When you move from one single national party list tier with 200 seats though, to 8 regions with only 50 seats, it suddenly becomes much harder for smaller parties to win seats, right? Under national MMP, you can win a seat with less than 1% of the vote if you have no threshold. When you have only 50 seats available, it's much harder to win a seat if you're a small party. So if you use regional MMP, that's the number of parties, right? We get only 9 parties, small parties, and that decreases as we increase the threshold requirement. I can try. But let me ask you first, why with the MMP it will not improve, it will not benefit the small parties? Because very few people voted for the small parties to begin with, and because the way they won their votes. So most of the small parties win their votes by winning a few seats and a few constituencies, and they got very few party list votes. And so party list doesn't help them at all. ทีนี้ถ้าใครสนใจมีอาจารย์กลับไปที่ previous slide that show the link to your website อันนี้นะครับ thai datapoints.com นะครับเป็นลิงก์ที่อาจารย์เขียน
มันมีบททั้งบทความของอาจารย์เองและบทความอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองไทยระบบพรรคการเมืองระบบเลือกตั้งนะครับไปอ่านดูได้นะครับหลายชิ้นที่น่าสนใจนะครับสิ่งที่อาจารย์ทำในตารางนี้ก็คือว่าทดลองจำลองนะครับว่าถ้ามีการเอาระบบที่เรียกว่า MMP หรือระบบที่ตอนนี้คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องการอยากเห็นเนี่ยเอามาใช้จริงๆเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2550 กับ 2554 เนี่ยผลจะออกมาอย่างไงแต่ว่าข้อควรระวังก็คือว่าจริงๆมันไม่ถึงกับจำลองได้แบบ 100% นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผลเลือกตั้งออกมาเนี่ยคนที่ไปเลือกเนี่ยเขาเลือกโดยที่เขาเลือกในระบบเลือกตั้งเก่าเราเอาข้อมูลที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับมาจำลองใหม่นะครับมันอาจจะไม่ได้ให้ผลดีนะครับก็ซ้ายสุดนี่คือผลเลือกตั้งจริงนะครับในระบบเดิม MFA อันนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ของจำนวนที่นั่งในสภาที่ได้อันนี้ก็คือแดงนี่คือพรรคพลังประชาชนนะครับอันนี้ประชาธิปัตย์และนี่พรรคอื่นๆรวมกันนะครับอันนี้ผลจำลองก็คือว่าถ้าเอาระบบใหม่มาใช้นะครับโดยไม่มีเพดานขั้นต่ำคือไอ้ระบบเนี้ยมันต้องเซตเพดานขั้นต่ำก่อนนะครับว่านะครับเช่นรัฐธรรมนูญ 40 แล้วก็เคยใช้ 5% ถ้าพรรคไหนได้ต่ำกว่า 5% เนี่ยถือว่าไม่ได้ที่นั่งเลยก็ตัดออกไปนะครับก็เป็นคำถามว่าระบบใหม่เนี่ยจะใช้เพดานขั้นต่ำที่เท่าไหร่มันก็จะมีผลนะครับต่อพรรคเล็กพรรคน้อยด้วย อันนี้คือในกรณีผลการเลือกตั้งจำลองที่ไม่มีเพดานขั้นต่ำเลยนะครับไม่ว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็เอามาคำนวณให้หมดอันนี้คือเซตเพดานขั้นต่ำที่ 1% อันนี้คือเซตเพดานขั้นต่ำที่ 5% นะครับผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าแกปหรือช่องว่างระหว่างพรรคที่1กับที่2คือพลังประชาชนกับประชาธิปัตย์เนี่ยจะลดลงนะครับอันนี้คือผลที่จะเกิดขึ้นนะครับในการเลือกตั้งทั้งสองครั้งนะครับแต่ไม่ว่าจะลดยังไงอาจารย์บอกว่าก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนอันดับที่1ก็ยังเป็นพลังประชาชนเหมือนเดิมอันดับที่2ก็ยังเป็นประชาธิปัตย์นะครับอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าคนที่เสนอระบบใหม่เนี่ยมักจะอ้างอิงเหตุผลนะครับให้ความชอบธรรมว่าระบบใหม่เนี่ยจะช่วยพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคเล็กพรรคน้อยจะมีการเข้าสู่สภามากขึ้นแต่ตัวเลขที่อาจารย์โชว์ก็คือเกือบจะไม่ได้ช่วยเลยนะครับเช่นจาก 17.1% จะเพิ่มมาเป็น 17.9 และยิ่งถ้ามีการเซตเพดานขั้นต่ำเนี่ยนะครับจะได้ที่นั่งน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเหตุผลก็คือว่าเพราะพรรคเล็กพรรคน้อยในเมืองไทยเนี่ยเสียงสนับสนุนมันน้อยจริงๆนะครับตั้งแต่หลังปี 40 เนี่ยมีคนโหวตให้น้อยมากส่วนใหญ่ตอนหลังโหวตเตอร์ก็โหวต2 พรรคใหญ่เป็นหลักและที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่ที่นั่งมาจากเขตเลือกตั้งนะครับก็คือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยถ้าไปดูคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยทำคะแนนได้ค่อนข้างแย่นะครับซึ่งพอใช้ MLP เนี่ยมัน favor party list ใช่ไหมครับ favor สัดส่วนของพรรคทีนี้พรรคอย่างภูมิใจไทยหรือชาติไทยพัฒนาที่ทำได้ดีในเขตเลือกตั้งแต่ทำได้แย่ใน party list เนี่ยก็จะไม่ได้ที่นั่งอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะไม่ช่วย As John Patak just mentioned, there is also there is one other thing to note here, right? There are some things that are different with this system, and that is the most striking difference is the narrowing of the gap between the largest two parties. To be very blunt, MNP is really good for the Democrats, right? This is about the best system you could have for the Democrat Party in terms of increasing their vote share. So in 2007, the gap between Palang Prachachon and Prachatipat almost disappears, right? The Democrats, or the Palang Prachachon wins by 3 seats. 3 seats, and then 6 seats if we use thresholds. In 2011, the gap between the two is cut by about 40%, right? So this helps. This is a system that helps the Democrats. And taken together, it's not hard to conclude that regional MMP in the last 2 elections could have significantly altered the balance of power in Parliament. Now, I want to note here, there's nothing nefarious going on here. There's nothing suspicious going on here, right? This is what MMP does, right? This MMP helps second and third place parties. Let me give you an example here. Let's go back to our parties A, party B, and here we're going to have four constituencies, Nung, Song, Sam, Si, right?
And in the first constituency, Party A gets 55% of the votes, and they get the same in constituency 2 and constituency 4. And Party B gets 45, 45, and 45. They flip in constituency 3. Party B wins constituency 3, gets 55% of the votes. Each one of these constituencies are a seat, right? So Party A gets 1, 2, 3 seats. Party B gets 1 seat. If we look at their vote shares, Party A got barely more than Party B. 52% of the vote. Party B got 47% of the vote. But because Party B gets no seats in these 3 districts, the seat share is very unbalanced, right? Party A gets 75% of the seats. Party B gets 25% of the seats. In Thailand, in 2007 and 2011, this is Parampatachon Phuthai, right? They're Party A. They're the first place party in most constituencies nationwide, and so they benefit. Prachathipati is Party B, right? They are the second or third place parties in most constituencies, and under first past the post in MMM, they don't get anything, right? In most districts. Now with MMP, they get something, right? They get some seats. This is another way to show that same thing. This is how many more seats did you get than votes, than your vote share. So above the line means you got more seats than you should have based on your votes. So you had more votes than you did seats. And below the line means you got fewer seats than your vote share would entail. So the bigger the line, so I had 20% more votes or more seats than votes. I had 10% fewer seats than I did votes. Right? And the red is Phuthai, the blue is Prachathipati. And you can see that nationally, Phuthai gets about 10% more seats than their vote share nationally is because they're often the winner. And the Democrats get about 1 to 2% less than they should have, based just on their vote share. Phuthai dominates in the north and northeast, regions 1 through 4. Democrats dominate in the south, obviously, and dominate a little bit in region 6. So what this means is when you use the proportional system, these things disappear. And as a net, that helps Phuthai, or helps Prachathipati much more than it helps the Phuthai. Okay. Should I keep going or go back? Go back to This one. yes and can ก็โดยสรุปอาจารย์บอกว่านะครับถ้าเอาระบบ MMP มาใช้ก็นะครับมันจะช่วยพรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นระบบเพราะว่าโดยจริงๆอาจารย์บอกว่าแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เพราะว่าโดยเนเจอร์ของระบบ MMP อยู่แล้วนะครับที่ให้น้ำหนักกับสัดส่วนของพรรคที่ได้เนี่ยมันก็จะช่วยพรรคอันดับ2อันดับ3นะครับมันก็จะทำร้ายพรรคที่ได้อันดับ1เพราะว่าพรรคอันดับ1ก็จะได้มักจะได้เสียงเกินกว่าเปอร์เซ็นต์ของโหวตที่ตัวเองได้ไปได้จำนวนที่นั่งนะครับอาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับเช่นถ้าใช้ระบบเดิมเนี่ยนะครับอันนี้คือเขตเลือกตั้งใช่ไหมครับ4เขตเนี่ยพรรค A ก็จะได้3ที่นั่งพรรคนี้ได้ที่นั่งเดียวพรรค B นะครับเพราะเป็นที่2มาหมดมีเขตนี้เขตเดียวคิดในแง่จำนวนที่นั่งเท่ากับพรรค A จะได้ที่นั่งไปถึง 75% ของสภานะครับพรรค B จะได้ 25% ถูกไหมครับได้แค่ที่นั่งเดียวจาก4ที่นั่งแต่มาดูคะแนนดิบที่ได้ทั้งหมดเอาคะแนนดิบมารวมกันทุกเขตเนี่ยจริงๆเปอร์เซ็นต์ของคะแนนเสียงที่2พรรคได้ไม่ได้ห่างกันมากเลยนะครับเพราะพรรคเนี้ยทั้งหมดเอาคะแนนมารวมกันก็ได้แค่ 52.5% พรรค B ได้ 47.5% ใช่ไหมครับแต่เขาไปแพ้ในทั้ง3เขตก็เลยแพ้หมดในระบบแบบนี้นะครับพูดง่ายมันก็จะไม่แฟร์กับพรรคที่2นะครับเขาได้จำนวนที่นั่งน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของโหวตที่เขาได้รับไอ้ MMP เนี่ยต้องการมาแก้ปัญหาตรงนี้ถ้าเอามาใช้ก็คือพูดง่ายอย่างน้อยจะมีที่นั่งของพรรคนี้ได้เพิ่มขึ้นจะชดเชยให้กับนะครับพรรคนี้ตามเปอร์เซ็นต์ที่ได้ Okay, so now interestingly, the fact, even though this is would be a good thing overall for the Democrats, MMP,
Some of the Democrat Party leaders that you've seen have said, please don't change the system, right? They're opposed to MMP. And there seems to be two arguments. So one, the Southern faction of the Democrat Party are worried that they may lose some seats. They're sort of right, sort of not right. They will. So this is 2007 and 2011 for just the South in Thailand, and they lose. Their seat share goes down a little bit, but they still win 70 to 85% of the seats. So they're still largely dominant. But now in the South, Pheu Thai is like the Democrats, right? They are the second place party in a lot of districts, but they get no seats, right, in the constituency elections. This would be just constituency elections, but now they win a few seats, right? They get 4 or 5% of the seats because they get 4 or 5% of the vote. But the other reason that the Democrat Party leaders seem to be hesitant, if we understand some of the concerns, is that they're worried that voters will see this system as being really good for the Democrats, and they'll punish them, right? That they'll think that the system is rigged to favor the Democrats. And so some Democrat Party leaders seem to be saying, thanks but no thanks, keep the system, don't change the system, because they're afraid that voters will punish them for looking like the system was rigged in their favor. Again, this is not an unfair system, right? This is a system that is used in lots of different places. It just so happens that the Democrats have been the second and third place party in the last several elections, and so it's the second and third place parties that end up benefiting. And I guess that's my cue to talk about open list PR, just to conclude. One of the things that is very interesting about these proposals is that Thailand is proposing, the CDC right now seems to be proposing, for the party list election using something called open list PR, or Banchi, right? Before it used Banchi, right? Now we're going to use open list PR. This is the difference, right? So in the past, when you went to the polls, you cast one vote for a candidate and you cast one vote for the list, right? Whether it was Prajatipat or Pandin or whoever, right? Now under open list PR, you still have a list, party list, but you pick a candidate from that list. So you pick one of the candidates on that list, and then you add all of the candidates from that party, all their votes together, and that determines how many votes the party got as a whole, and that, if the party got 50% of the votes, they get 50% of the party list seats. But then, which candidates on that list get the seats depends on how many votes they got by themselves, right? So the party or the list, the order the party puts the candidates in doesn't matter. It's how many votes those individual candidates get. So you're casting votes for two candidates, one for your constituency candidate and one for the person on the party list you like the most. Right? That's the difference. Advocates really like this because it gives more choice for voters, right? They don't have to just choose the list. They can pick, I like this candidate because I think he's a good person or she's a good woman, but I don't like the other candidate, so I'm just going to pick this one. Right? It also gives candidates more freedom, more freedom from party leaders. Right? If party leaders don't like them, put them way down the list. Voters can say, "I like you. I'm going to put you up the list." Right? They can vote. In fact, they can even not vote for party leaders and kick party leaders out and vote for people farther down the list. So some of the advocates of open list PR say that like this because they think that it would solve the problem of money politics. That it would. So, for example, Ajahn Prinya here at Thammasat has said that using open list PR would allow voters to choose the MPs themselves, which would help solve the problems of influence from party financiers. So they think it will keep money out of politics. With all due respect to Ajahn Prinya, I think he's wrong, and I'll explain why in just a minute. That's generally not the case, and that's because of some of the effects of open list PR. Open list PR, what it does is it ends up pitting candidates from the same party against each other. It's actually very similar to what Thailand used in, sorry, I have to walk my talk. Very similar to what Thailand used pre-1997, right? Where when you go into a district, you can't say, vote for me because I'm the Green Party, right? Because there are, before in Thailand, there were 2 or 3 other candidates who were also Green Party, or 1 or 2 other candidates who were also Green Party, right? So Green Party doesn't mean anything, right? I have to, so now if I go into a constituency, say, vote for me because I'm a member of the Purple Party. There are 79 other candidates who are also members of the Purple Party. And I need to get a vote. I need you to vote for me and not them.
So saying purple party is not helpful. Now I have to say, vote for me because of who I am. Vote for me because I'm, handsome, right? Or vote for me because I am rich. Or vote for me because I am Chuseok, right? Or vote for me because I'm a member of an important family. Or vote for me because I'm a John, or whatever. Something that is unique to me and not the rest of these guys, right? So it pits candidate against each other. We call it inter-party competition, and that tends to make elections very candidate-centered. Right? Candidates care much more about candidate than they do parties. Parties aren't very helpful to candidates at all in these kinds of systems. And so that leads to some consequences. So you get in these systems much weaker parties. Right? Parties just, again, don't help candidates very much because they rely on their own votes for their election, even in the party list. Second, it tends to lead candidates to be much more concerned about local issues, local voters, or other things, doing things for local constituents, and much less concern for policy. So, for example, in Indonesia, which adopted this system just very recently, suddenly no candidates wanted to sit on any committees that were important for national policy, right? Things like foreign affairs or Ministry of Finance, because that didn't give you any money for local stuff, right? They wanted to sit on committees that would actually give them goodies to take home to their constituents. And it tends to be, and so if you think about that continuum we have for national local, it puts you right down the bottom, right? That's where openness PR tends to put it. It also, again, with all due respect to Ajahn Pranya, it's almost universally, openness PR is almost universally associated with higher money politics, more money politics. The reason is, campaigns suddenly become more expensive for candidates. Because I can't use the party label to help me. I can't go and say, vote for me because you like my party's policy. I have to now have some other basis of support, and building that basis of support is actually really expensive. And in fact, what happened in Indonesia, which just adopted this in the last election, you now have candidates going into severe debt to party financiers, and then they have to figure out how to pay those party financiers back. So it doesn't change the importance of financiers, it just changes the way that they spend their money, right? Before they are spending on the party, now they're giving it to the candidates. So you end up with, you also end up typically with a higher reliance of vote buying and other patronage and clientelist strategies. That's one way to differentiate myself from my co-partisan Pajak here, is I give you more money than Pajak, right? And that helps. Or I'm the one who gives you gifts, or I'm the one who built the bridge that I put my name on, right? Sapan Hicken, right? You know it's from me, and not from Pajak. And it also then tends to be associated with higher levels of corruption. And again, there's a variety of reasons for that, but if you want to look at other prominent examples, Italy used openness PR for many years. Brazil has used openness PR for many years. And Indonesia just switched. And the Indonesian example is really interesting because Indonesia, it was the constitutional court that required this switch. It wasn't politicians. So the constitutional court sort of imposed it. And the arguments that you heard in Indonesia were very similar. People were saying things like, this will help reduce the impact of money in politics and help reduce the influence of party leaders and give candidates more authority. But it's had a huge impact on the party system. There's a really good article about this by Ajahn Ed Aspinall in Journal of Democracy. And he summarizes what happened. And I won't read all the quotes here. But if you have a chance to look at that article, he went through and he basically argues, here's what happened in Indonesia. The changed openness PR made money politics more substantial. It made elections much more expensive, and candidates who won elections had to do so by amassing large debts, and they had to win then by getting sponsorship from business people who they later have to then give favors to. So you have, he says, most observers agree, intensifying of corruption, which is the biggest threat to democracy in Indonesia. And then suddenly nobody cares about national policies anymore.
Parties aren't interested, candidates aren't interested, national policies are kind of getting left off the table unless it's the president. And finally, the party system has disappeared. Their parties don't have many differences anymore because parties don't care about policy. The difference between those parties has actually eroded. Now the irony here, just to conclude, is that one of the advantages of the argued advantages of a mixed member system, if we go back to those two dimensions, right? Mixed member systems have the possibility of sort of locating countries somewhere in that middle zone. You have, specifically on this dimension right here, the national-local dimension, you have local constituency candidates that are getting elected based on how they do in their districts and their constituencies, okay? And so they care really a lot about local concerns. But you also have national party lists where party leaders have to think about the party label, about policy, and so you get this balance between national and local. Using open list PR gets rid of that balance, right? Using open list PR makes everything local. And if that's the case, then using a mixed member system is not actually, it doesn't make much sense because the purpose of a mixed member system is to strike that balance. So Thailand, if Thailand ends up using open list PR for the party list election, Thailand will be unique, only country in the world ever to do that. That'll be interesting. And as an academic, I will be fascinated to watch and see what happens. As a person, right? For all the concern and hand-wringing and worry about money politics and vote buying and all the discussion about this being a problem in Thai politics, the evidence is pretty overwhelming that open list PR would make that worse rather than better. So with that, on that happy note, I will stop and let John Patak summarize things if he wants. Thank you. So none countries that use MMP use an open system at all? Not that there may be some small company, Kiribati or something, somebody I don't know about, but none of the major open list, none of the major MMP countries use open list PR. So. Okay. Can you go back to the pro and con slide? Sure. หลังจากอาจารย์พูดถึงนะครับข้อแตกต่างระบบระหว่างระบบ MMM กับ MMP แล้วนะครับอาจารย์ย้ายมาพูดถึงอีกข้อเสนอหนึ่งก็คือว่ามีข้อเสนอให้เปลี่ยนนะครับ Party List System เนี่ยจากเดิมที่เราเรียกว่า Close นะครับหรือบัญชีปิดมาเป็น Open System นะครับก็คือบัญชีเปิด ข้อต่างก็คือว่าอย่าง Party List ตอนนี้เวลาเราไปเลือกเนี่ยก็คือพรรคเขาจัดมาแล้วใช่ไหมครับ1 ถึง 100ใครเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3เราไม่มีสิทธิ์ไปเลือกไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนลำดับอันนั้นเราแค่โหวตพรรคนะครับพรรคกอได้ 50% ของ Party List 50 อันดับแรกก็ได้ไปเลยนะครับพรรคเป็นคนกำหนดหัวหน้าพรรคเป็นคนกำหนดนะครับก็เลยมีบางประเทศเนี่ยเขาใช้ระบบ Open List นะครับเพราะเขาวิจารณ์ว่าไอ้ระบบแบบนั้นเนี่ยมันทำให้หัวหน้าพรรคมีอำนาจนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยไม่มีช้อยส์ไม่มีสิทธิ์ในการเลือกนะครับคนที่สนับสนุนระบบบัญชีแบบเปิดก็เลยบอกว่าเนี่ยมันดีเพราะว่ามันให้ทางเลือกกับประชาชนมากขึ้นเราอาจจะไม่ชอบเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3ในปาร์ตี้ลิสต์ที่เขาจัดมาให้เราอาจจะไปชอบคนลำดับที่100ก็ได้นะครับอย่างที่เขาเป็นในระบบ Open List เนี่ยเวลาเราไปเลือกเราสามารถเลือกตัวผู้สมัครในบัญชีทั้งหมดนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นนะครับต้องไปเลือกเบอร์ 1 เบอร์ 2เราไปเลือกเบอร์ที่100เลยก็ได้นะครับเขาก็บอกว่าจะทำให้สสมีอิสระจากหัวหน้าพรรคมากขึ้นนะครับคนที่สนับสนุนระบบนี้ก็คือไม่ใช่เจ้าของพรรคหรือในทุนพรรคมาจิ้มได้เลยจากลำดับบัญชีทั้งหมดอันนี้คือข้อสนับสนุนนะครับแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่ารวมในกรณีของไทยก็มีการสนับสนุนด้วยว่าจะช่วยลดเรื่องนะครับmoney politics ลดการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับแล้วก็ลดอำนาจของในทุนพรรคเจ้าของพรรคแต่อาจารย์ชี้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อเสียหลายอย่างแล้วมันมีประสบการณ์จากที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศอื่นนะครับที่เคยใช้ระบบนี้ก็คือบราซิลอิตาลีแล้วก็อินโดนีเซียนะครับปรากฏว่ามันทำให้พรรคอ่อนแอลงทำให้มีการซื้อเสียงมีการใช้เงินมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนทุกคนที่อยู่ในบัญชีนั้น100 คนเนี่ยต้องแข่งขันกันเองภายในพรรคเพื่อที่จะได้รับเลือกตั้งนะครับแซงหน้าคนอื่นแม้แต่คนในพรรคเดียวกันนะครับเพราะลำพังเนี่ยการไปบอกว่าเราเป็นผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยมันไม่พอนะครับคนเขาก็จะต้องเลือกว่าคุณเป็นใครด้วยนะครับเอาพรรคไปขายอย่างเดียวไม่ได้
ก็จะกลับไปสู่ระบบที่นะครับสสอิงคุณสมบัติตัวบุคคลอิงกับตระกูลการเมืองอิงกับผลงานที่นะครับทำให้ในเขตเลือกตั้งก็จะทำให้พรรคกลายเป็นไปเน้น local มากกว่า national นะครับทีนี้ข้อสรุปสุดท้ายของอาจารย์ก็คือว่าเราเอาสองอันเนี้ยมายำรวมกันอันนี้เป็นแบบไทยๆแล้วนะครับคืออันนี้ไม่ใช่เยอรมันแล้วไม่ใช่นะครับก็คือกลายเป็นไส้กรอกผัดกะเพรานะครับไม่ใช่ไส้กรอกเยอรมันแล้วก็คือว่าใช้ระบบ MMP แต่ว่าในส่วน Party List System ใช้เป็น Open List หรือบัญชีเปิดซึ่งจากงานวิจัยของอาจารย์คือไม่มีประเทศไหนในโลกที่ใช้แบบนี้ถ้าเราใช้เราก็จะเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับก็จะอยู่นี้ถ้าอย่างจะเป็นประเทศตัวอย่างให้ถูกศึกษานะครับก็คือซึ่งอาจารย์บอกว่ามันจะขัดกันเพราะว่าตัว MMP ถ้าจำตารางได้เนี่ย MMP เน้นสร้างพรรคที่ national ให้สนใจระดับชาติสนใจ policy สนใจภาพรวมนะครับแต่ถ้าเป็น MMP แต่ใช้ Open List System เนี่ยมันจะไปทำลายหลักการของ MMP เองเพราะตอนนี้สสทุกคนในพรรคก็ต้องวิ่งที่จะเข้าหาฐานคะแนนเสียงในเขตเลือกตั้งเพื่อจะได้รับเลือกตั้งจากประชาชนก็จะยิ่งซื้อเสียงกันมากขึ้นจากประสบการณ์ของอินโดนีเซียนะครับมันนี่ politics หรือการซื้อเสียงกับเพิ่มมากขึ้นในระบบนี้ทุกคนต้องวิ่งเต้นใช้เงินซื้อเสียงนะครับเพื่อให้ตัวเองชนะใน party list ด้วยจากแต่เดิมที่ party list บัญชีมันอยู่นิ่งๆของมันอยู่แล้วนะครับก็กลายเป็นว่าถ้า mix แบบนี้มันก็ทำลายนะครับเป้าหมายของตัวมันเองนะครับก็จบแล้วโอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นขอให้ทุกคนช่วยกันตบมือให้ very clear นะครับ now floor is your Q&A session นะครับแต่ว่าก่อนที่จะถ้าจะถามคำถามหรือแสดงว่าช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับว่าเป็นใครมาเชิญเลยครับAny thoughts? สวัสดีครับชื่อธนนท์นานนท์ครับมาจากทำงานอยู่ Open World. I'd like to ask that even though the MMP system would reduce the seats may reduce the seats for a small parties, mid-sized party, but would it change the characteristic of that party? Would it focus on more kind of national policy and become more specific about policy and create some parties like Green parties or even pirate parties, something like that focus on kind of extreme policy? Yeah, that's a great question. So there's two questions, if I can break it out into two. As I sort of implied with my discussion of comparison between like Boom Jai Thai and Pate, right? Using MMP gives an advantage to small, medium-sized parties who can reach beyond a particular district or particular constituency, right? Who can have, whether it's the Greens or others who have ideas or ideologies that lots of voters might vote for. So you might expect that over time, parties that didn't adapt to that would do worse and worse over time. So yes, you could. That does open up some space for maybe different kinds of parties to emerge. Now, there's a constraint on that, right? It would be much more likely to happen if it was nationalists, right? If parties who could appeal nationally and they had lots of seats they were trying to up for grabs. Smaller parties who had a particular ideology, like the Greens or whatever the party is. Much easier for them to start to win seats and get a foothold if it's a national party list rather than regional party lists. It's a lot harder to do that with regional lists because you have to get many more votes to win a seat, a more higher percentage of votes. It's also harder to do if you use thresholds. So the higher the threshold, the more difficult it is for those small and medium-sized parties to sort of first get established, right?
Now, the thresholds also don't matter for, so on the other side, the greens, right? So for every green you have, you know, right? You have the Pirate Party, or you have extreme right parties, or extreme left, you know, communist parties, or the neo-Nazi parties. And so you have lower thresholds and hope that you get new interesting parties, but you also lower thresholds mean you can get new crazy parties, right? So there's a trade-off there as well. That's a great question. ครับต้องแปลไหมครับคำถามแต่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับก็คือเหมือนเป็นดาบสองคมนะในแง่การเปิดโอกาสให้พรรคเล็กพรรคน้อยมีโอกาสขึ้นมาได้นะครับแต่ว่ามันก็มีพรรคเล็กพรรคน้อยทั้งสองแบบในโลกนี้พรรคเล็กพรรคน้อยแบบที่ขายนโยบายนะครับเช่นพรรคกรีนพรรคสิ่งแวดล้อมพรรคอะไรต่างๆนะครับถ้าในแง่ที่ว่ามันมีพรรคเล็กพรรคน้อยแบบนี้แล้วมีคนอยากจะจัดตั้งพรรคแบบนี้ผมว่า MMP มันก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับที่สั่งให้พรรคแบบนี้มีโอกาสมากขึ้นแต่ว่าถ้าพรรคเล็กพรรคน้อยแบบนั้นจริงๆแล้วก็ยังเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้มีนโยบายเป็นทางเลือกนะครับเป็นพรรคตระกูลการเมืองเจ้าพ่อเหมือนเดิมหรืออาจจะเป็นพรรคที่อาจารย์บอกว่านีโอนาซีเช่นแบบในยุโรปเนี้ยระบบแบบนี้ก็นะครับยิ่งถ้าเราตั้งเพดานขั้นต่ำไว้ต่ำหรือไม่ตั้งเลยมันก็จะมีพรรคแบบแปลกๆโผล่ขึ้นมานะครับซึ่งจริงมันอาจจะไม่ได้ช่วยคือที่เราต้องการพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคทางเลือกก็คือว่ามันต้องมีทางเลือกเชิงนโยบายไม่ใช่พรรคเล็กพรรคน้อยที่บ้าๆบอๆแล้วได้ประโยชน์จากระบบไปAny other questions, comments, or เชิญครับ Hi, my name is Norapat. I'm a reporter from some cable TV. Would like to ask, you said that, as you know, Thailand always face the money politics, you know, before the election. The politicians always give the money to the population. So, you know, whether it is MMP or OLPR, so what is the best, I mean, you know, the possible way to solve this problem? It depends. So I mean, so first of all, let me just note that Thailand is not unique in this regard, right? Almost any democracy, not just you know, so non-Western democracies, almost any democracy you go to, they are concerned about money politics, right? That is a universal. You know, in my country, we worry about money politics all the time, right? There's all kinds of discussions about how candidates are funding their campaigns and who's giving them money, and the difference is what level is that taking place, right? I'm not just talking about lots or little, but how is money influencing campaigns? And so again, think of a trade-off here. Candidates are going to do everything they can to try and win votes, and that includes using money. How are they using that money? So you can have retail money politics, which is I'm giving you money for votes. I'm giving you, you know, a bag of rice, or I'm giving you clothes, or I'm giving you whatever, that kind of level. You can have a broader level where I'm building things, I'm providing local public goods support, right? I'm building a road or a school, and you can have money politics larger. I have policies, right? I have rice policies, or I have debt relief policies, or I have other things. All those involve uses of money to win votes. But the difference is what level they're targeted at, right? Are they targeted at individual voters, and are they dependent on you voting for me? So policies that say, or money politics that takes the form of, I give you this and so you vote for me, and if you don't vote for me, you don't get this reward. That we worry about that in democracies, right? That becomes very difficult for democracies. But where politicians are saying, I'm going to do these good things for the constituency or the district, so that you'll like me and then vote for me, but if you don't vote for me, I have no way of telling, and you still get the road or the school, right? I can't keep you out. Those are less problematic for democracy. They may not be great for efficient use of public resources. It might be better to build a school in one district rather than this district, but they're not non-democratic. So money politics is always a concern, and what we typically hope to do is with politicians, two things, right? Get them to think
more broadly, right? To think about larger constituencies, get them to think about not just what's going to be helpful in this next election, but also what's going to be helpful for the country long term, what's not going to be just helpful for my own constituency, but what's going to be helpful for the nation. Try and get them to think of that balance. And then we, frankly, because we don't trust politicians, we want to make it, make it more difficult for them to do things we don't like. So we have maybe limits on what they can spend. We have rules and laws about, what's allowable, not allowable. We may make it more difficult for them to get certain kinds of resources. Those are the kinds of tools that are usually used, but there is no sort of magic formula that gets rid of money politics. Frankly, the biggest thing that helps long term is rising incomes. And you may not believe me, but if we look in the North and Northeast, money politics is not the same as it used to be. Still money, right? Still money going on everywhere in Thailand, but it's no longer, if I'm a person in Phnom Penh, 500 baht doesn't buy my vote, right? Candidates may still do that, because if you don't do that, people don't think you're serious, right? They don't think you're a real candidate. But that's not going to persuade me to vote for you, right? Maybe 20 years ago it did, but it's not what drives voters now in the same way. Other things are important too, and so we want to, the goal is to try and get candidates to realize, or to give incentives to candidates to think about things other than just that money. And again, the most obvious solution is policy and party, right? Policy and party, if that starts to become meaningful for candidates and voters, then you tend to have the emphasis on sort of retail money politics going down. Where those things, where party and policy aren't available for candidates and aren't important for voters, then this becomes really important, right? That's the way I make my name. And so either I have a 2CN already and everybody votes for me, or I have to get you to know who I am, and I do that by spending money either directly to buy your vote, or by spending lots of money to send campaign workers out and to hold events and to get my name out that way. Either way involves a lot more use of money than if I can say, hey, I'm a member of the Elephant Party, and everybody goes, elephants, they believe in this and this and this, I like the elephants' policies, I'm going to vote for you, right? That's a very different calculation. So the weaker the parties, the less important policy is, the more important money at the sort of level we're thinking about tends to be more and more important. ก็ชัดเจน So in this sense, there are so many factors beyond electoral system. When we talk about the money politics, It's a system. if we want to talk to resolve the money issues. That's right. มีคำถามหรือความเห็นอื่นไหมครับ เชิญครับ ภาษาไทยก็ได้ครับ ภาษาจีนก็ได้ครับ No, for yourself. ภาษาเขมรก็ได้ ภาษาเขมรได้ ภาษาเขมรทะเลาะได้นี่เนาะ My name is Taosak from Faculty of Political Science. May I read my questions? In Thailand, we found that every after power transitions, such as after coup, there were always election laws amendment or electoral reformation to get rid of an opposite group. How do you think of this frequent change, constant change in a short period of time can affect a democratization in Thailand, or particularly can affect an election process in the long run? That's a great question. In spirit of returning happiness back to the people, let me say it this way. So, put yourselves in the shoes of a politician, right? And let's assume that as a politician, let's assume right now that every politician wants to be reelected and that they want to do better personally, that they don't have money ID, right? Let's just assume that for now. Now there's good politicians and the politicians have ID, but let's assume that right now they just, they're about power. The thing that keeps them in check, right, that helps them to be good politicians is they have to think about the future, right? They have to think about being reelected. And so if they are seen as too corrupt, or if they're seen as bad, not doing a good job, then they're not going to get reelected. They're worried about their reputation, the party's reputation.
anything that shortens that time horizon, that makes politicians not care about the future, tends to be bad for politician behavior, or any actor's behavior, right? If I don't have to worry about tomorrow, I'm going to do whatever I want, right? And that was frankly the challenge with Thai democracy in the little burst of democracy, or whenever we had elections in Thailand in the pre-1980s, 1990s, you'd have very short-lived governments that the politicians knew were going to be taken over by, going to have a coup. And so while they were there, they weren't thinking about policy, they were thinking about what can I get before I'm thrown out of power again. And the 1980s, we had a similar version of that, right? Governments were so short-lived that I have no long time horizon. I'm not thinking about transportation policy or education policy, because I'm only going to be minister for 18 months if I'm lucky, right? And so I'm thinking about other things. And so part of the challenge with a cycle like this is it encourages all the actors to have a very short time horizon and nobody to sort of think about long-term issues. The other challenge is I can guarantee whatever system you choose, and whatever, even if it was done in the way that everybody loved, right? That it was a constitution everybody in the country loved. I guarantee you're going to get things wrong, right? Or things aren't going to work exactly how you want. That's just the nature of political institutions. People respond in ways we don't anticipate. One part of the system interacts with the other part of the system in ways we didn't guess. Events occur, crises occur. Things are going to happen that you did not anticipate in the Constitution. And you're going to think, this Constitution is not working. One of the challenges is if the response to that is always Control-Alt-Delete, right? We just start over, right? We throw it all out and we start again. Sort of Control-Alt-Delete democracy, that's really destabilizing, right? Instead, in my opinion, this is just my opinion, it's much better to tweak, right? This isn't working, okay, let's try and fix this one section and one portion instead of throwing the whole thing out and starting again. Because the bigger you make the reforms, the bigger the mistakes are going to be. The smaller the reforms, the more modest reforms, the more likely you are to be able to anticipate consequences, and if there is a problem, you can fix it. So it's hard on policy, it's hard on democracy, it's hard on people when the mode and the norm is again this Control-Alt-Delete democracy. We start with a fresh slate every time there's a problem, rather than saying, wow, that didn't really work the way we thought. How can we fix that particular problem, or how can we change around the edges? The search for the holy grail, the perfect constitution, is an impossible one. You're never going to find it. No country's ever found it, right? We just hope to do the best we can, and then to change and to adapt as we need to adapt. In comparative perspective, are there any other countries that change electoral system quite often? I think you may be in first place. Definitely. I think you might be. I think you might. I haven't looked at electoral systems as frequently, but I know you are first place in a number of coups in the last several decades, and among the top 5 in the number of constitutions. Countries tend to change electoral systems pretty rarely. It may happen occasionally, and when it happens, it's pretty dramatic. New Zealand changed in the 1990s, Japan changed in the 1990s, but usually you change once and then maybe tweak. You don't usually change. You don't usually keep changing. Because again, it takes a while to adapt to those new institutions, right? Voters have to figure out how it's going to work. Parties have to figure out how it's going to work. And frankly, you need more than a couple of elections to figure out what works and what doesn't work. And for Indonesia, they changed just They sort of changed in stages. So they changed from Suharto to post-Suharto. They changed, right? They became democratic, and then the Constitutional Court kept sort of whittling away at, slowly changed it from closed list to open list PR. So, but it wasn't the politicians themselves that changed the system, it was the Constitutional Court on the open list PR. Okay.
ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับที่นักปฏิรูปในสังคมไทยบางทีไม่เข้าใจการทำงานของสิ่งที่เรียกว่าการออกแบบเชิงสถาบันทางการเมืองนะครับที่ว่ามันเหมือนเป็นกลไกแล้วถ้าอันนี้เราไม่พอใจเราก็เปลี่ยนนะครับเราก็เปลี่ยนตลอดก็คือจริงๆอย่างที่อาจารย์ว่ากว่าระบบเลือกตั้งนึงจะทำงานและเห็นผลเนี่ยมันต้องใช้เวลาผ่านการเลือกตั้งไป 3-4 ครั้งนะครับหรือParty System กว่ามันจะทำงานกว่ามันจะลงตัวนะครับทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนทุก4-5 ปีนะครับมันก็ยังไอ้ระบบเดิมก็ยังไม่ได้ทำงานเลยยังไม่ได้เห็นผลที่แท้จริงของมันนะครับแล้วเราออกแบบระบบใหม่ซึ่งเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอีกนะครับในแง่นี้ก็คือว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับกับใครทั้งสิ้นและจริงผมว่าประเด็นของอาจารย์สำคัญคือสิ่งที่เรียกว่า time horizon ก็คือว่าพอทุกคนรู้ว่าระบบการเมืองไม่มีเสถียรภาพแล้วนะครับตัวเองก็จะอยู่ไม่นานเดี๋ยวกติกาก็เปลี่ยนหรือกระทั่งตัวเองก็อาจจะหลุดอำนาจก็จะยิ่งไม่มีใครสนใจที่จะนะครับออกแบบนะครับนโยบายหรือคิดถึงนะครับก็คือคิดถึงเดี๋ยวนี้ไม่มีใครคิดถึงอนาคตใช่ไหมครับทุกคนก็แย่งชิงงบประมาณแล้วก็ตักตวงทุกอย่างเท่าที่จะได้ในช่วงนี้ไปก่อนนะครับก็อยู่สั้นก็เป็นบทเรียนที่สำคัญ And again, Thailand's not unique here, right? This trade-off every country in the world struggles with, right? Every country in the world thinks that their voters are stupid. Every country, right? The U.S. complains about voters not having good information and not voting for good people. That is a universal complaint about democracy and about voters. Thailand is not unique. The question is, how do we then address those challenges and those problems? มีคำถามไหมครับเชิญเลยครับอาจารย์ชัยวัฒน์ My name is Chaiwat Masisu from Overhang University. Thank you very much for your very interesting and insightful presentations. And I found that it's very interesting, but also it's given me a very bad perspective about the future of Thai politics, because it seems to me that the neo-design system will turn Thailand to the pre-1997 right political context, and so I shouldn't expect much about political consequences after the reform. So, but my question is, can you find any factors that will make I mean, under this design system, can you find other factors that will affect the political consequences to make it to become a better prospect? So what sources do we have of optimism, right? I will avoid talking about the motivations for this system, but I do think it's interesting to see the parallels between 1997 and now, and think about what the goals are involved. So silver linings, right? What are we looking for? So I think the discussion about having just one small thing. I think the discussion about having local elections having a certain number of seats reserved for female candidates. That's really interesting, right? That's something new that Thailand hasn't had in the past and could yield some interesting results. MMP by itself isn't necessarily a bad thing, right? I mean, it's used all around the world very successfully. It could, again, depending on how it's constructed, it could produce very good outcomes in terms of parties that the kind of parties we want to see and the kinds of individuals that you want sitting in parliament. I think long term, the structural factors are also good for Thailand, right? If you're worried about money politics, one of the things that helps combat the retail money politics that people are so concerned about, the gold buying and those kinds of things, is frankly rising incomes, right? As people become more wealthy, it becomes less cost effective for politicians to try and buy votes. It's too expensive for me to try and buy 50,000 votes individually, right, for the party list. It's much more effective for me to try and get a policy or at least something else that I can target to a lot of voters. And so as incomes rise,
those kinds of appeals, those sort of base, here's, I'm back, right? Those kinds of things just become less effective and less interesting. Politicians may still do them to some extent, but they become less important in terms of helping voters make their decisions. So that, I think, is optimistic. It's sort of hard yet to say, personally, what's good about this new constitution, what's bad about this new constitution, in part because we don't know what the new constitution is going to look like. It's still being debated, but also because each individual piece by itself, I might chop my chop. They come together, and they may, even if one individual piece is good, there's other pieces that may negate that. One piece might be bad, and there are other pieces that might be good. So, whatever the Constitution is, there's going to be things in it that will work and things that don't work. And I think the real question is not only what will the new Constitution look like, but what are you going to do when it doesn't perform the way that you all hope it performs? Because it's guaranteed not to. Not just because of who's drafting it, but because institutional reform always has unintended consequences. Always. Even if, for the smartest people in the world, right? It always is going to do things you don't intend, right? And so what's going to happen then? That's, I think, as big as the constitutional question is, do we build in opportunities to change, to tweak that constitution if it needs to be tweaked, to change things that need to be changed, rather than saying, everything goes and let's start again? It's a great question, and I don't have a great answer because we're still figuring out what it's going to look like. มีคำถามอีกไหมครับเชิญเลยนะครับ You can tell you're a good teacher because you make them sit there and sweat. Nobody wants to look at you. เชิญเลยนะครับคำถามหรือความเห็นก็ได้ครับเราได้สักคำถาม2 คำถามนะครับ So are you pessimistic or optimistic about Thailand's political future? I am optimistic about Kontai. I think. I'm not a diplomat, but I think the Thai people have an amazing capacity to adapt and adjust. And and I also think, frankly, that there's no doubt there's going to be some difficult changes and transitions and difficulties ahead. That's just the map. That's if nothing else was going on, that's just the process of economic development, right? That's just it's disruptive and difficult. With not to mention everything else that's going on at the same time. So no question, there's going to be difficult sailing ahead. I have hope for good people in Thailand and for the way they respond, regardless of what the Constitution looks like. But I also have, both as somebody who loves Thailand and also as an academic, I have things that concern me, we know we are better. We prove this empirically. We know we are better the more voices that we listen to, and so it's concerning when we worry that all voices aren't being heard. And so down the road, again, Thais have a great ability to adapt and respond to other crises in the past, and so I have hope that this crisis will pass and that Thailand will be able to sort of march forward. And the economy has challenges, but we're not trying to, when you think about what Indonesia faced in 1998, right? A transition from an authoritarian government with no real experience with democracy for 40 years, an economic meltdown, disaster, right? Indonesia is somehow able to navigate through that transition, right?
Thailand is not facing an economic meltdown. The economy is not really robust right now, but it's not, we're not 1997 again, right? This is not, economic catastrophe. And you have experience, right? You've had experience with, lots of experience with democracy. Some things that have worked well, some things that have not worked well. Those are tools that can be brought to the table to try and to manage this transition in a way that hopefully gets us out the other side in a way that is beneficial for all sides. But we don't have experience, like Indonesia, because the military has been sidelined. Yeah, that's true. The military in Indonesia has stayed on the sideline, although Indonesia came very close in the last elections to sort of wondering, hey, are we going to have a change in things? So there's definitely some institutional and cultural things that are a challenge that Thailand has and Indonesia doesn't have, but also the reverse is true. Thailand is much more developed than Indonesia is. The economy is much stronger. Incomes are much higher. All those things are in Thailand's favor when it comes to democracy. So there are pros and cons. There's negatives and positives. And I don't mean to minimize the challenges, but you asked me where do I find hope? Those are the things I look to for. Okay, if I'm an optimist, where do I pin my hopes? In a different form, on a different day, I can be the pessimist and talk about what worries me. But that's what I hope for. And another question is, I'm always asking myself that perhaps the problem of Thai reformers is are they too institutionalist? Obsessed with designing institution and looking for the perfect system, and they think that without changing the structural conditions, they can just play and maneuver with the institutional mechanism. Design it, and then it's going to change. So that's everything. That's a great question. And different presentation actually I could have given that I didn't for a variety of reasons. So I say this as an institutionalist, right? Who believes in the power of institutions and institutions to change behaviors and incentives. They do all those things. We're often very bad at predicting what institutions are going to do, and often, not just Thai reformers, but other reformers have been very bad at predicting how institutions are going to interact with social structure. Institutions are not off the shelf. I turn the, it's kind of like going in and picking a car without looking at the road, right? This car goes fast and it has, racing wheels, but I got to go up a mountain path, right? It may not be the best car for the path I've got to go up. So let me just give you an example, I think, where institutional design didn't have the intended effect because there hadn't been a sufficient attention to what had changed. So 2007, the Constitution, I think, was designed, they brought back the block vote, right? They block vote, 3 seats in every district, voters could vote for 3 candidates. They brought that back from 97, or from pre-97, with the goal of trying to reproduce the results in 97, right? Lots of parties, no national parties anymore. That was the very explicit goal, and it doesn't work. Majoritarian still wins. The Thai then wins the next election. Why does that happen? Voters had changed, right? In 10 years, voters were voting differently than they had voted before. They are voting, the same voters giving the same opportunity in 2007 to vote 3 times. Pre-97, they vote, one vote Komang Mai, one vote Prajatibat, and one vote Chatai, right? They vote 3 different candidates. 2007, right? They cast all 3 votes for the same party. They're acting in partisan ways that they hadn't before. And so the same system, the same institutions produced a very different result. And so that, there is this this interaction between institutions and institutions and social structure, institutions and the public, and because of that, we are always going to make mistakes or anticipate or not anticipate things that are going to happen. That's the challenge of institutional design, and the idea that everything can be fixed by getting it right, I think, reflects a larger concern about somehow we just got to have the right people in the right institutions. Right? And everything won't work. We can never guarantee that the right people are going to have Plan B, right? Sometimes we're not going to have Plan B. The solution is to try and build a system that's robust to the Plan B,
right? We can still function. When the institutions don't work the way they're supposed to, or we hope they will, we still agree to abide by the results, and we then try and fix them, right? That's the challenge. I mean, just say, I guess one more thing as we're running out of time. There's a lot of talk in Thailand and elsewhere, this is universal, about one of the problems of democracy being that voters don't know enough, right? Or voters are ignorant, or voters are backward, they, right? That's the problem with Thai democracy. And again, I could put up quotes here from actually one of the founding fathers of the U.S. saying voters are the worst possible keepers of democracy, right? They're dumb, they're know-nothings. That's the same concern in the U.S., and Germany, and Japan, everywhere. That is the concern. Voters, if you ask them to name the members of the Constitutional Court, they can't do it. If you ask them to name their MP, they might not be able to do it. They don't know a lot. But I want you to think about what vote. But I don't believe that Thai voters are incapable of managing Thai democracy. I don't believe that Thai voters are any less smart and capable than voters in Indonesia or voters in India, which make democracy work there. So it's not that voters are stupid and voting for bad people. That's not the problem in my view of Thai democracy. What do voters have to think about? What voters have to know to make good decisions, right? Do they have to be able to, name, every member of parliament, right? Do they have to be able to pass a citizenship exam? Well, maybe not to make a good decision, right? Maybe there's other things that they can use to help them make good decisions. And anyway, that's a little tangent. But interesting to sort of think about what is required to have a democracy function well. And in no democracies are voters really well informed. Some they're more or less informed, but that doesn't seem to be the core of democratic stability, having smart and intelligent voters. And often what we mean by that, when we say voters are dumb and stupid, what we mean is the voters don't vote the way I vote, right? If they only understood, they'd vote the way I vote, right? And all the education in the world may not change their minds, right? They may still vote the way they want to vote because they have very good reason to vote that way. That's the challenge. จริงๆคนไทยนี่ถ้าในแง่การเรียนรู้ทางการเมืองตอนนี้ต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกนะอาจารย์เพราะเราได้ทดลองทุกระบบแล้วที่ได้มีการคิดค้นกันมาในแง่ process ของการเรียนรู้ก็ผมว่าวันนี้มีประเด็นหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับคือแน่นอนอาจารย์อลันทิเกนก็ศึกษาเกี่ยวเรื่องสถาบันทางการเมืองนะครับแต่ว่าวันนี้อาจารย์ก็มาชี้ให้เห็นว่าไอ้ระบบเลือกตั้งแต่ละระบบมันทำงานต่างกันยังไงและระบบที่มีการเสนอการถ้าเอามาใช้มันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับแต่ว่าแม้อาจารย์จะเน้นไปที่สถาบันการเมืองอาจารย์ก็ฝากข้อคำนึงให้เราตระหนักถึงข้อจำกัดด้วยของการออกแบบสถาบันทางการเมืองว่ามันมันต้องใช้เวลามันเป็นโปรเซสที่ใช้เวลานะครับสองก็คือมันอาจจะส่งผลที่เราไม่ได้คาดคิดด้วย unintended consequence นะครับก็คือลำพังไอ้สถาบันทางการเมืองระบบเลือกตั้งเนี่ยมันไม่สามารถไปเปลี่ยนทุกอย่างได้นะครับกำหนดทุกอย่างแล้วเพื่อจะแก้ปัญหาบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องการนะครับปัจจัยที่มันมากกว่านั้นเช่นปัญหาซื้อเสียงมันไม่ใช่ไปวิ่งจับคนใช่ไหมครับแต่ว่าคุณจะออกแบบให้มีพรรคการเมืองยังไงที่นะครับเน้นในเชิงนโยบายพรรคการเมืองที่มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับหรือจะทำยังไงแก้ปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างที่ถึงจุดหนึ่งในโลกนี้ประเทศอื่นปัญหาซื้อเสียงแบบไปแจกเงินแล้วมันเปลี่ยนผลเลือกตั้งมันก็หายไปเพราะว่า rising middle class rising income รายได้ที่มันมากขึ้นนะครับกระทั่งอาจารย์ก็ชี้เห็นว่าเมืองไทยเองใน20 ปีที่ผ่านมาเนี้ยพฤติกรรมของผู้เลือกตั้งก็เปลี่ยนไปมหาศาลแล้วนะครับในหลายๆมิติกระทั่งว่าออกแบบระบบเลือกตั้งยังไงคนก็เลือกเหมือนเดิมอันนี้นะครับเป็นโจทย์อันหนึ่งที่ท้าทายคนที่จะออกแบบระบบเลือกตั้งใหม่เพราะว่าไอ้ระบบเลือกตั้งจากปี 40 มาปี 50 แล้วก็มาแก้อีกนะครับตอนปีสมัยรัฐบาลคุณปี 10 ปี 53 เนี่ยปรากฏว่าผลเลือกตั้งมันไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักนะครับเพราะว่าตัวที่เปลี่ยนคือคนนะครับที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับหรือ social economic structure ไอ้สภาพเศรษฐกิจสังคมที่มันเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลแล้วบางทีเราคิดว่าเราแค่จะไปออกแบบไอ้กลไกบางอย่างในเชิงสถาบันแล้วจะไปกำหนดนะครับหน้าตาของการเมืองไทยทั้งหมดเนี่ยบางทีมันอาจจะทำไม่ได้นะครับ We will invite you again next year. I'll be back lots of time. Hope we have the election by next year. หวังว่า
will invite you to come back and analyze the electoral result of 2006. Let's see what happens. Excellent. We got a project. We got to do together on money politics, so we have something to study. Okay. ก็ขอบคุณอาจารย์อนันต์อีเกนมากนะครับขอทุกคนช่วยปรบมือให้อาจารย์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมารับฟังในวันนี้นะครับของว่างอาจจะยังเหลือนะครับของไปก็หยิบเพิ่มได้ครับคนละกล่องแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในงานเสวนาหัวข้อถัดไปนะครับของคณะรัฐศาสตร์นะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนเดินทาง